kheto o naina phaimani mai rai tonglai kho ma song. Juta buduk thupjana hari. Juta hap thanga twi bisingo. Kupur boro hapko. O tini hingke chini mai buru khaimani mai rawi tongo. Yang ma bai pi ralai tonglaio. Chini mai rawi nai. Tei saka khum kaigrana ang. Eko snake plant. Thango. Omo joto barnai jat bwrwi mang nung le. Chara, sotro bongol chara kainani. Tabuk hingke dipor jorao bel sorbot nungna hinwi. Eko lichu khakbaikha. Narikra khakbaikha tabukno pa. Duita khakmankha ang duita. Eko lichu khakbaikha buphang phangsani. Jotono no hobaikha bo kisa kisa charibaikha omo khe chini bagwi khakmani. Kaka khagwi kwlangkha phungo. Eko. Omo khe khikrok kwpla jat sina. Loksi loksi. Omo beksa khakjak. Tamo thos thokjak yang taklai lichu. Kwtwi khe ma chaya. Bahan chumur chumur khe. Beksa khakjak. Chagana kho tabuk. O tini hingke chini mai buru khaimani mai rawi tongo. Yang ma bai pi ralai tonglaio. Satung tungmani ang khe rana hwnmani nongkhorliya kheto twi gwnang. Yang kha munbaiya kho kutha cha kutha kotor omo simi. Ha? Hakra. Ko mai ralai tong maso. Kheto o naina phaimani mai rai tonglai kho maso. Tungmani tini belai kheno tungsuka yang bo. Sida ri kutung hwnwi sima hai se. Aswk satungo ralai tonglaijak maso khe. Network maya, aswk khe network maya paro, 5G kisa phano maya, 5G kisa phano maya, ang khe tei ani Jio sim bwla, ang khe kisa phano network maya. Airtel sim kisa mano, ang khe Airtel bo mani phone ni hotspot nawi bwswk thwngsina ba, kun man khamya video rok upload khlai maya, amtwi no par phaikhe. Bo mai ralai tong maso, mokol se nukliya, satung tungmani, ralai tong thas thang sinai nogo, tung habliya kheto khutu. Tha do. Hingke nai ta khai nogo kiphil tongkha. Tungo belai. Harpek kok sajaknai bo lama no harpek ma sita. Thangrana. Nogo. Thangwi rest khai tongsinai. Yang hari samtai bangma bo ba, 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 bari o swrapnai ja. O gati khail. Regar khaiwi poriskar khe ri rwbaikha. Samtwi bangma nahari ri bo swrapnai ja. Abo twi par wngna nango. Harpek. Ui! O kwpal! Juta buduk thupjana hari. Kwrwi kha. Ang le kosto wngjakha. Juta hap thanga twi bisingo. O kupur boro hapko. Nahagari. Juta se. Sogwi habwi thangma se. Omo danglang si. Phai hinwi phaiwi. Huda wngkha bo. Letra petra nangdro. Si, si, si. Juta rok kok baiwi nahla. Omo dang si. Thang sinai. Nogo thangwi sugwi bai sinai. Omo juta kogwi thangkha. Nangliya. Harpek rok nang hai bikha. Yago. Tungla suka. Nangliya. Ko. Ui, phone se kwlai thang suna hari. Tamo wngkha sa ang tini. Aswk. Naisle lang ha. Mani phone ta. Hari kok masa mani ri rohorkha. Juta bo dagra nai. Bahai khe se dasinai. Hok hap thangkha. Nini thangkha. No thangwi malai siwan. O chini mai rawi nai. Tisaka buru mai khaimani. Kuthasa se ra, kuthasa simi kisa kaham khe mun khungkha, kuthasa simi nai tisagra kha. Sao tongo de. Mai. Sosa mukhe de. Sosa mukhe sinam tupu kukui chagra. Ma han mo sogri ko mo kare tu ka. Chagra. Borong suka satung tungma bo pa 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 suka satung tungkha. Marung suka. Tunglang mani. Yang khe thanda tong. Oro asuk sagana. Suka. Asuk mosori slamai tong ya. Tabuk hwnkhe dipor jorao bel sorbot nungna hinwi nai bel bokhogwi twi phaikha kaham khe suwi nai tabuk bini kono rosno sebwi hwnkhe twi thanda bai borok bwrwi bai thas khe thanda khe nungnai chini kisa rwkha som kisa rwkha tabuk kaham khaiwi obono bini bahanno swkagwi twi bai mix khai sorbot swlamnai. Ko mo hai khe belni bahanno rogwi ko rogwi nai rwnai rwwi nai twi bai saplwi nai sorbot khai nwngnai ta. Ko mo hai khe sorbot khaikha. Ko bahan twi thanda rwwi nai. Som kisa, chini kisa rwwi belni sorbot. Hwnkhe tabuk mono sangkiwi nai nungsinai ta. Ekdom healthy. Kaham. Tak satung jorao hwnkhe. Tabuk nunglaigrana. Healthy. Belni juice. Nang tong tabuk khe sangkiwi nakha. Tei aswk tongthok swnamani. Ma bai khe nang tong ta khe. Khum kaigra na kho ang. Eko snake plant. Abo tini ang eko nang khe chogwi twi phaimani. Oro ang tabuk pot o kainai. Kwbangma khe thang tongkha jaga o kai. Tabuk ang kai rwgwna. Pot o khai kai rwgwi tei naithokjago ang khe. Tamo tabuk kai rwgwna kwbangma se tongo o jaga o. Ang ta kainai ang khai. Ko mo khai tini kai rwbai manang snake plant. Omo khe bwsa eko. Pot se kwrwi kha, paitubjak liya hinwi mano, swkang paitubbai ma se. Watwi bawi khiklai bai subai sika thaisa khe bai. Ko, mo khe ta kai rwmani. Khai to logwi tongbai kha hi. Yang songwi rwmani ta. Ko, mo khe to waisa kai kwlang bai mani. Tini hinkhe mo kainwi kai kha. Kaisa kai phai bai ni pot paitunai. Koro kaisa kai rwkha. Wngkha mairungjak kotha kaisa ni se rakho. Munbai o kongkha ba. Je munmani kotha simi rakha, kotha sa. Suka tabuk mai se paidrop tus tukuya khang. Sadi khe tuku sinai tongo. Tangdi bun mai se paikha. Tungmani aswk khe khum kainani hin tong tak teisa nok bwskango. O yang rok kayan ta. Amtwi no naithok ba bit bisingo amtwi dol wngo nok gana se naithok. Obo tungo tungya tungya hampano ba sidano. Satung umai tong umai. O chini koi kaima rok thangbai kha. Bit gana o khe kaibai mani. Yango thangbai kha bwla kwai. Ko thangbai kha. O nok bwskango kai o phangsa thaiplok buphang tor suka tor suka mo. Chini sa onek lakh lakh okra. Naisi obono raphaina hwnmani, raphaima yangwi tongkha. Nok bwskango ekdom tei buphang kotor rok chaya. Raphaina hwnmani raphai se manya wng tongkha mo yang bo buini bit tong belai wngna aro bo hwnkhe. Obo aswk khe bereng bupra bangkha rakha hwnkhe kwswklai bai sinai mono rathok ya wngwi tongkha. Hala torsuwa. Narikra phangsa kaimani mobo torile phaikha. Ma masano sido buphuru masano. Omo bo jaga narikra ni jat ma. Hinkhe Sotro Bongol khum bwsa chara namsoro nainani thang tongo. Kwbangma wngwi tongkha. Nokno ang thani vlog o phunukha. O chara no tak twlang kainani. Bang suka pura asta pana aswk khe bangkha Sotro Bongol bwsa. Kairibai gana bito guriwi. Tong suka. Ang suka bwsa chara, suka bangkha sano kok kwrwikha. Miya thanai vlog o tong phone phunukha. Omo jotono wngko mang nong nale barnai jar mama. Bakha chwla hwnkhe baryo. Ei, nahar, nahar. Kalaina, kalaina, kalaina. Mama. Hinde, yang si bol. Nadi. He. Ui, thangka, thangka, thangka. Hi ko, phui tokha thango. Omo joto barnai jat bwrwi mang nong ale. Omo Sujumuthi kormo jat kotor. Sujumuthi kormo phano bubar kotor kotor rak bata. Chaksuru, chaksuru. Mane. Chara, Sotro Bongol chara kainani. Eko yang tebo tongo khum, eko morok. Pa naithok kamo. Obo teisa deep pink, obo teisa light pink. Oro bo snake plant kaijak. Moso thai tong hai. Eko yang jotono obo khum mama. Nono phunukgani tabuk bari. Khum bari eko omo hwnkhe. Tagasong nok tangmani bongni hwnkhe. Duita room eko. Bongni date duk sijana se. Date 17 tarik January ni 26 tarik o bongni ceiling tisagata tamo. Tisagata. Sabni nok mo sagare gwnung. Ei, saboni nok mo. Nini. Nung da? Nini mung tam sagare? Srang. Srang. Srang Debbarma hingke. Srang Debbarma. Duita room khe tangkha borok hai. Androso thai tong hala. Androso bwthai. Ego thaijak. Nwng bari phunukgano himwi. Mo hwnkhe kagasong nok. Paya kubung dogajan no thepon tongo tola rwna tongo ta. Thwi rok hai tisa bai kha. Kayo tongo re, yang bari guri gana. Hingke yang tei kwbangma omo jotono Sotro Bongol khumma. Bar khangkhe pura marung tongnai mo bagan hai tongnai. Bar khangkhe bagan hai tongo le naithok wngwi. Taklai. Iko kwsa kwthang bithi omo kaina rwdi. Kaham khe kaina rwdi omo ta, ta bwthardi. Omo bo tamo khum bo suri ko. Belai belai. Ko. Oi, kalai chaklo. Kalai no. Bari guri laio. Mos thai tong hai. Ang khe thago khe ano phui rok hwnba phui tongo. Hai kakan bwsla. Hingke dong. Tan tung phaja hasa nang aswk. Wngana thago ta phuijire. Kaigra na ko kai begina. Thaisu thaisu. Kaigra. Yang khum kai roi kha. Soto bong khum. Lang khe nok bwskango mo hai khe kai rwbai kha da. Eko. Hai khe kai rwbai kha do. Bar thangkha naithok wngwi tongmani. Narikra khakpai khe tabukno pa. Duita khangmang kha ang duita. Lengkha. Hai se. Nari o mai o silong bangmani silong. Sanja jora se khak se o. Tini kisa phano kam paile ang khum rok kai tongkha. Tei ko jagani narikra. Thaini khaka. Ko wa kolok bai. Lengkha hai se. Tamo. Andar kata. Ko narikra thaini khaka.